Ktoś nałożył iluzję. Nikogo. Kim jesteś? Wiesz, kim jestem. I po co tu jestem? Nie musisz. Nie jestem zagrożeniem. Głoduję, bagna są zatrute, nie poluję już na ludzi. Wiedźma cię przyzwała. W snach. Kiedyś śniłem wilcze sny. Teraz tylko głód i ból, krew. Gdzie ona jest? Gdzieś na bagnach. Nie ma innego wyjścia. Jest. Znajdziesz dla mnie wiedźmę i przeprowadzisz przez bagno. A potem? A potem zobaczymy. A co ci zrobiła ta wiedźma? Ukradła mojej córce medalion. Jeśli mogę, po co ryzykować? Wiedźma będzie walczyć jak zaszczuty rosomak. Może cię okaleczyć, nawet zabić. Kup dziewczynie nowy wisiorek. Z czasem przejdzie jej smutek. Nie przejdzie. Córka nie żyje. Ruszaj. Jak ci na imię, wilko? Beren. Prowadź do wiedźmy, Beren. Niedaleko stąd jest wilcza jama. Znajdziesz ją po drodze. W jamie są szczenięta. Wynieś je z bagiem. Tu nie przeżyj. Czuję ludzi i wilka. Ilu ludzi? Nie więcej niż 10. Nie wtrącaj się. Czego tu szukacie? Wadera polowała w okolicy od kilku dni. Zabiła krowę i zraniła człowieka. Myśmy żelaza rozstawili. Złapała się, głupia. Poczekamy, aż się zmęczy i popatrzymy sobie, jak walczy z psami. Co z twoim uchem? A co ma być? Nie twój zasrany interes. Wypuść sielniczycę. Jeszcze wystarczająco nie osłabła. Wściekła jest, wie, że zdechnie, ale jeszcze się nie pogodziła. Zabierajcie się stąd. Co, zgłupieliście? Bydło nam ubiła i dalej będzie polować. To wilk taka jego mać, wróg hen do żony. Albo my, albo on. Lepiej bym tego nie ujął. Żywcem skórę ci z tej miery, przybłędo! Thank you.
Wracaj do swoich wilczych snów, Berem. Uratuj szczeniaka, odejdź gdzieś daleko, znajdź jakąś niebrzydką wilkołaczycę. Żyj. Pomogę ci. Nie. Pamiętaj, zaszczuty rosomak. Możesz tego nie przeżyć. Wiem. Idź już. Cierpliwości, siostry! Czuję, że nadchodzi. Dostaniecie jego duszę. Dostaniecie jego ból, jego lodowate cierpienie i najecie się nim. Już niedługo, siostry! Już niedługo! Wyłaź! Czuję twój ból. Widzę strach. Rozejrzyj się. Czujesz ich nienawiść? Zabijałeś ich braci za garść srebrników. Chcą twojego cierpienia. A ty już nie jesteś groźny. Wróżby nie kłamią. Nie przeżyjesz tej walki. Jaskółka nie żyje. Został zamarznięty trupek w lodowej pustce. A ty się boisz. Czujesz strach. Kłamiesz. Ja już nic nie czuję. Jesteś inny. Cierpisz. Chcesz śmierć. Czuję. Znam smak oddechu samobójcy. Wróżby nie kłamią. Mała kurewka przeklęta krew zabiła moje siostry. Nie mogę na to patrzeć. Zabiję cię. Nie wtrącaj się. Jesteś inny. Cierpisz. Chcesz śmierci, Wiedźminie? Chcesz przestać cierpieć?
Radowid miał wiele wad. Był okrutny, porywczy, chorobliwie ambitny. Ale nie można mu było odmówić taktycznego geniuszu. Dysponując znacznie mniejszymi siłami, pokonał najeźdźcę z południa. Redański orzeł wziął pod swoje skrzydła całą północ, włącznie z Nowigradem. Po zwycięskiej wojnie z Nilfgaardem przyszła pora na dokończenie łowów na czarownicę. Tak jak wcześniej w Nowigradzie, teraz stosy zapłonęły w zajętych przez Radowida Temerii i Edirn. W ramach odnowy moralnej zamordowano tysiące prostych czarowników i znachorów, nie ludzi, rzekomych heretyków. Wolność pod berłem Radowida dla wielu okazała się gorsza niż niewola. Tak długo, jak jego wojska odnosiły zwycięstwa, Emhyr cieszył się bezgranicznym wręcz posłuszeństwem poddanych. Gdy jednak upokarzające porażki odarły go z nimbu nieomylności, ukryta do tej pory opozycja przystąpiła do ataku. Cesarz, który tańczył na kurhanach wrogów, został złożony w grobie przez własnych poddanych. Podczas gdy kontynent wykrwawiały wojny, Skellige pod rządami Cerys przeżywało rozkwit. W przeciwieństwie bowiem do swoich poprzedników, młoda królowa zamiast na łupieniu cudzych ziem skupiła się na dbaniu o własne włości. Dzięki temu wyspiarski naród znacznie się wzbogacił, ale stracił też przy tym swój dawny pazur. A Ciri? Ciężko powiedzieć. Nie widziano jej od czasu wydarzeń na Undrik.